Ni nthawi ya Nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera watogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumakhudza miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inaonongeka mbuyomo ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambiki omwe akukhala pa msasa wa Nyamithunthu m'boma la Nsanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumakhudza miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula izi pa bwalo la sukulu ya Malembo atakhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba za sekondari mdziko muno. Eunice Ziovu walemba ripoti ili. Ganizo lokhazikitsa sukulu zapamwamba za sekondari linabwera ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mchaka cha 2020 pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ku sekondari mdziko muno. Dr. Chakwera anati pakadali pano boma limanga sukulu zotere zokwana zisanu kulekana ndi maganizo apoyamba kuti ayamba ndi kumanga sukulu zitatu. Mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti asamalepheretse ntchito ya boma ponena kuti zinthu mboma zimayenda pang'ono-pang'ono, khalidwe lomwe anati ndi losakhala bwino makamaka poti likusokoneza chitukuko chopita kwa Malawi. Dr. Chakwera pamenepa ananena kuti sizoona kuti iye akhoza kumaletsa ntchito za chitukuko m'maunduna ndi m'madipatimenti a boma osiyanasiyana monga ena amanenera poopseza anzawo. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamo musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu, chifukwa nikudziwa kuti m'maundunamo mmapezeka timadirekita latina tochitira mwano mabwana wawo. Umanena kuti iwowo APS sanga wauze chochita ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna kapena amadziwana ni chief of staff kapena amadziwana ni ma advisor ku state house. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalomota agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Ndipo pa za nkhani ya ntchito ya migodi yomwe itachitike mdera la kwa Malembo ku Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kuti anthu kumeneko akuyenera kukonzekera kuti adzathe kugwira nawo ntchito ikadzayamba pothandizira boma kukweza chuma cha dziko lino. Ndipo mkulankhula kwake nduna yoona za maphunziro aku purayimali ndi ku sekondari Amadalitso Kambauwa Wirima anati unduna wawo ukukumana ndi mavuto ochuluka, komabe anati pali zambiri zomwe boma likuchita pofuna kuthana nawo mavutowa. Pamenepa Kambauwa Wirima anati sukulu zopambana zomwe azikhazikitsazi ndi njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro aku sekondari omwe atathandizire kuti achinyamata omwe akuonetsa kuti ali ndi nzeru zochuluka apite patsogolo ndi kuthandizira dziko lino. Ndipo polankhulapo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda anathokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka utsogoleri wake wangwiro ponena kuti chitukuko chomwe chikuchitika mdziko muno sichikusankha madera monga kumpoto, kumwera komanso pakati. Achimwendo Banda anafotokoza kuti ku unduna wa zamaphunziro mtsogoleri wa dziko lino anaonetsetsa kuti achinyamata omwe kalero ankalephera kupitiriza maphunziro awo au kachenjede adzipeza ngongole ya boma
kuti asasire panjira sukulu. Ndipo pa msonkhanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP a Catherine Gorani Hara analengeza kuti anthu oposa 100 kuchokera mzipani zosiyanasiyana alowa mu chipani cha MCP. Anthuwa anatsogozedwa ndi Dr. Heatherwick Ntaba omwe analowa mchipanichi masiku apitawa. Kuchokera ku Lilongwe ndine Eunice Jovu. Pakadali pano nduna yona za maphunziro a primary komanso secondary amadalitso kamba uwawirima akufotokoza zambiri za sukulu zapamwamba zimene boma litamange mzigawo zonse 34 za maphunziro mdziko muno. President akudzatsegulira kumanga kwa imodzi mwa maskulu apa tikozonena kuti amtengo wapatali muchizungu tikumati school of excellence kapena skulu yapamwamba. Kungofuna kuti mwina anzathu omvera kapena dziko la Malawi lidziwe kuti tikuthandauza chani tikamati school of excellence. Tikozonena kuti mwina ngati Kamuzu Academy imene ilipo yokha nthawi ino imene anamangira Kamuzu kalekale, tikozonena ngati tufuna kugawa makamuzu Academy koma pa mtengo otsika pa school fees chimodzimodzi ngati maskulu ena kugawa dziko lonse la Malawi mu maboma onse aja timati 34 timati ifeyo ku education timati tili ndi maboma 34 amaphunziro ndi maskulu amene apezeka konseko tikuyambira kunoko ku Lilongwe tipita ku Mangochi tipitanso ku Rumpi maskulu akhala konse mendanenera tikhalanso kuchikwawa paliso gwanda chakwamba school of excellence ndizokhazi ndiye tasangalala kwambiri chifukwa maskulu amenewo athandiziranso kwambiri kupititsa maphunziro athu pamwamba mukudziwira kuti ana amene amachoka ku Kamuzu Academy amakhala ndithu kuti mwina oti organization mwa mtundu wina masukulu onse akuthandizira maphunziro koma tifuna tikasulenso ana onena kuti titha kuwaoneratu mphatso zawo tikamasankha muja ndi ma subjects ndi maphunziro amene aphunzira ku primary school akamabwera tikhoza kudziwiratu mwana uyu za computer amazikonda tiwalowetse ku secondary school imene za computer akakamaliza form 4 form 5 form 6 akhoza khazikika pa za computer kati nzaulimi dziko lino lifunika kwambiri zakudya tindi mavuto ena oti kalekale tinalibe koma kungoti pena pake mwina pali magapu kapali pali space kati kozotera tufuna tiyambe kunoko kumapeza jamati rutile kungati kuvino kasiya kunaliko mwina yonena kuti ana akayambire kuphunzira za mining kati tinena kuti kupeza chuma china mthaka za golide ndi zinazi so ndi zimene zizachitika kunoko kuti maskulu adzasankhiratu ana mphatso zawo kumazidziwa ndi kuwathandizira kuti pamene azipita ku university akhala aja kuti atakhazikika kale mu chinthu chimene ali ndi mphatso yawo. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji zimene zinawonongeka m'mbuyomu ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Nduna yona zamphamvu komanso zamtengatenga zalankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa Nkhani otchedwa kuti boma likutinji. Kudzera ku misonkhano iyi boma likumadziwitsa mtundu wa Malawi za ntchito zimene maunduna akugwira. Olive Piri wadza ndi ripoti. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu ndiyo inatsogolera zokambiranazi komwe nduna zamphamvu zamagetsi komanso mtengatenga amauza mtundu wa Malawi za ntchito zomwe zikuchitika ku maunduna awo. Nduna ya zamphamvu zamagetsi a Ibrahim Matola yati zikanakhala kuti dziko lili ndi njanji yomwe ikugwira bwino ntchito yake sibweza Malawi akuvutika ndi nkhani ya mafuta momwe zikuchitikira pano. Ndunayi inati sizingatheke kuti galimoto zonyamula mafuta ziyende pakamodzi zomwe akuti zikuchititsa kuti kubwera kwa mafuta kudzikhala kwa pang'ono-pang'ono. Amatola kenako anaonjezera kuti mafuta omwe anatsalira pa doko la Tanga ku Tanzania omwe ndi malita 27.3 million ayamba kale kufika mdziko muno ndipo boma likuyesetsa kuti mafuta awa abwere mwachangu kuti anthu asavutikenso ndi mizere ya mafuta italiitali. Kabweresedwe kwa mafuta nkovuta chifukwa cha njira zimene tili nazo pakali pano. Ndiye pa nyanja apa sipaliso kuti tikutheka kubweresa mafuta momwe tingabweresere mwakamodzi. Koma Nkhani imene takhala masuku awiri watukuyiunika ndikuona kuti kodi tingayende chitsogolo motani kuti zinthuzi zisachitikeso. Chifukwa ndondomeko imene anabweresa president ndiyogula mafuta ambiri mwakamodzi zimenezo zinachitika. Kumbali yawo president agwira ntchito chatsala ndi mabungwe amene akuyendesa zinthuzi amene ali mu nduna mwanga. Mawu ake nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati pakadali pano misewu yomwe boma likumanganso ndiyokwanira makilomita 1400. Ahala ati akankoyamba kuti boma liyike chidwi pa misewu yochuluka chomwechi pakamodzi komanso mu nthawi yochepa.
iwo anatsimikizira mtundu wa Malawi kuti ntchito yomanga misewuyi ikuyenda bwino ngakhale ikukumana ndi mavuto monga kusintha kwa ndalama yakwacha, kuvuta kwa ndalama yakunja, komanso kusintha kwa kapangidwe ka misewu ina pofuna kuti ikhale yokhalitsa. Nhofunika mvetsetse kuti ntchito zokonza misewu zimakhala ni nthawi yomwe ntchito ija imayenda bwino kwambiri, komanso pamakhala nthawi ngati ya mvula pomwe ntchito ija imaoneka ngati yayima, koma simakhala kuti yayima kwenikweni, koma imakhala kuti nthawi zambiri pomwe tikugwiritsa ntchito kapena tikugwiritsa ntchito zimagalimoto zikuluzikulu zokonza misewu zimakhala zikukankha dothi, kudiriza msewu, kudiriza dothi lija kuti lidirizike bwino moyenera limafunika likhale ndi madzi amtengo akapena a mlingo wina wake kuti lidirizike bwino. Pa nkhani ya ndalama zomwe amatolera kudzera mu zipata za pansewu ma toll gate, ahara ati ndalama zomwe atolerapo chimangireni ndi 12.7 biliyoni kwacha. Iwo ati pafupifupi theka la ndalamazi amazigwiritsa ntchito pa zinthu zina zapazipatazi, ndipo ina inapita kuopeza malo oti amangepo zipata zina. Iwo akuti unduna wawo uli ndi malingaliro omanga misewu yambiri mdziko muno kudzera ndalama zomwe amatolera mu zipata za pamsewuzi. Pakadali pano nduna zisanu ndi imodzi ndi zomwe zafotokozera kale mtundu wa Malawi momwe zikugwirira ntchito ku maunduna awo. Olive Piri, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a khonsolo ya Dedza ayamikira boma kamba kakuchuluka kwa zitukuko za khonsoloyi zimene zabwera pansi pa ntchito za gesid zimene amazigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank. Kuyambira mchaka cha 2022 boma la Dedza landira pafupifupi 3 biliyoni kwacha yomwe yagwira ntchito yothandizira kumanga sukulu, zipatala mwazina. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo wayamikira khonsolo ya Dedza kamba komanga zinthu zapamwamba. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula atayendera zina mwa zitukuko zomwe khonsolo ya Dedza ikumanga kudzera mu ndondomeko ya gesid, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Joyce Chitsulo wati ndi okhutira ndi momwe makhonsolo akugwirira ntchito za chitukuko. A Chitsulo apemphanso khonsoloyi kuti igwire ntchito ndi makontrakta omwe angagwire ntchito yawo mwachangu. Kunena zoona zikuyenda bwino. Chimene ndachiona kuti chimene chingakhale vuto ndichokuti mwina maprojekti osakutha pa nthawi yake. Mwachitsanzo maprojekti omwe tayendera lero akusonyeza kuti malo moti amalizike masiku 90 amene anagwirizana ndi khaso enawo mpaka na lero sanathebe. Mwezi uno tukambona namba 8 project sinathebe ndikuti masiku 90 miyezi 3 yatha kuonjezera miyezi ina project osatha. Chimenecho chimene ndachiona kuti ngati ndi vuto, koma kutengera kamangidwe kapena kuti quality ya chinthucho zimaoneka kuti ndi zinthu zabwino bwino. Ndipo bwana mkubwa wa khonsolo ya Dedza a Thomas Chigwenembe wati kuchedwa komwe kumakhalapo pakagwiridwe ntchito za chitukuko zina nkamba kuti makontrakta ena amayamba ntchito yawo asanakonzeke, zomwe ati khonsolo yawo ikuwunikanso kuti igwire ntchito ndi makontrakta okhawo omwe ali ndi kuthekera. Tikuonetsetsa pamene tikupanga haya contractor tizionetsa kuti ali ndi kuthekera, chifukwa ena akangoyamba ntchito iji amabwerera kuti tatilipireni as if tinalembana ntchito ija kuti ndalama zake agwiritsa ntchito ndalama zomwe za contract izi. Ndipo poyankhulapo pa ntchito za chitukuko mboma la Dedza, wapampando wa khonsolo ya Dedza a Stanley Manase wati chiyambireni cha ntchitozi mchaka cha 2021 bomali lakhala likulandira zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo milatho, zipatala, sukulu, mazina, zomwe ati zikuyankha mavuto omwe anthu a mboma la Dedza amakumana nawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. President Chakwera wotogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumakhudza miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inaonongeka m'mbuyomu ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambiki omwe akukhala pa msasa wa Nyamituthu m'boma la Nsanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo.
Popeterera nkhanizi, unduna wa zaulimi walangiza alimi a fodya kuti asamale mokwanira mbewu zawo kuti adzagulitse pa mitengo yabwino chaka chino. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo amalankhula izi atayendera minda ya fodya maboma a Mzimba ndi Rumphi limodzi ndi akuluakulu a bungwe loyang'anira ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC. Olemba nkhani wathu Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sichari. Poyankhula atayendera minda ya fodya maboma a Mzimba ndi Rumphi, wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo wati ngakhale mvula inavuta kumayambiriro chaka chino, mbewu ya fodya ikuoneka bwino. Iwo anatsimikiza alimi kuti ayika mfundo zokhwima zothana ndi khalidwe logulitsa fodya kwa mavenda pofuna kuti alimi adzipeza phindu lochuluka kuchokera ku ulimi wa fodya. Mavenda ndi amene akuononga ulimi wathu. Akagula fodya wa mulimi wati anatenga ngongole alepera kupereka ngongole. Makampani amene akupereka ngongole kapena mabanka akupereka ngongole sankhulupirira so mulimi. Chifukwa wachi ndi amene akusokoneza system yonse yoti alimi akhale pachisogolo. Koma pa ichi ife tayikapo njira zokhwima zoti venda aliyense akapezeka ndi fodya alandidwa. Apolisi agwira ntchito komanso Tobacco Control Commission aliso pachisogolo posogolera ntchito yoteteza fodya kuti mavenda asatani asagule. Mmodzi mwa alimi kwa Robert Mdolo mdera la Mfumu Mthwalo a Monica Nguruwe wati fodya wake akuoneka bwino chifukwa amathirira mpaka mvula inabwera. Chaka chino mvula yavutadi ndizoona. Koma ineyo chifukwa kuti ndinapakira machubu. Fodya wanga ndi wa machubu, nakapakira machubu. Itangofika December 9 ndinayamba kuzala ulimi wathirira ndimathirira. Ndimapanga hayala ngolo kumathirira mbewu zanga. Mene mabwera vula iyi ndiye kuti ndali kuti nenda sarakali mangopanga supply. Mlimi wina yemwenso ndi ophunzira wa pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu Felix Nzima wati mvula ya Njomba yakuza kwambiri ulimi wawo chifukwa anaokera kawiri fodya atapyerera ndi dzuwa. Pa ulendowu wachiwiri kwa ndunayo anatsagana ndi akuluakulu aku unduna wa zaulimi a bungwe la Tobacco Commission komanso amakampani obwereketsa zipangizo za ulimi wa fodya. Boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambiki omwe akukhala pa msasa wa Nyamithunthu m'boma la Nsanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Nduna ya zachitetezo cha mdziko a Ezakio Ching'oma ndiyo yanena izi pamene inayendera malowa. Zambiri mulipoti ili. Msasa wa Nyamithunthu pali anthu oposa 7,000 omwe athawa mdziko la Mozambiki pa zifukwa za zipolowe za ndale zomwe zinabuka kutsatira chisankho. Poyankhula nduna yati ikuyamika ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Anthu osanayankhulaja ngati munamva aliyense amaoneka kuti fundo yakulu imene amayikamba inali ya chakudya. Ndi chifukwa chake ineyo ndinatero kuti apapa ati kamafika Thursday adisi ndi timu yanu muonetsetse kuti pabwera chakudya. Komanso mwina ndingofotokozera kunena kuti nthambi imene imabweretsa zakudya ngati ya Dodma ndi nthambi imene ili mu ofesi ya president. Andi pamene paja ndinafotokoza kunena kuti tisamangoti Dodma koma tiziti president wa dziko lino chakwera watibweretsera chani? Watibweretsera chokudya. Chifukwa zokudya zija zimachoka mu ofesi mwake. Andi naye ndikudziwa kuti pena pake chakudyako kalipo ndipo ma refugees aja athandizidwa. Ndifake ndinatero kuti ikamati Thursday kukwana anthu awatayesetsani mwabweretsere zokudya. Ku nthambi yoona anthu othawa kwawo a Ive Chihana ati pakufunika mgwirizano pothana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo pa msasawu. Anthu amene anayamba kubwera mu December and December yako kumamaliziro and tasamalira ndithu kufika tsiku la lero and akadabwerabe. Chimene tikupanga ndikuti tikupanga register and tikumathandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana osayiwalanso kutchula bungwe la Department ya Immigration iwo ndi amene amakhala kuti ayamba kupanga clear anthu aja kuwasiya kuti alowe mdziko muno. Akalowa mdziko muno ife pamene timapitiriza nokupanga screen. Tikapanga screen chonchije chimatithandiza kuti tipeze njira zoti tingathandizira anthu osiyanasiyana. Wapa mpando wa anthuwa a Jazz Duster anati andunawa afika pa nthawi yoyenera. Nkhani imene tayilandira mosangalala kwambiri ndipo aja kulonjeza kuti sikudusa masiku ambiri lachinayi isanafike chakudya ikhale chitafika. Wina lense asangalala ngakhale ti anjala panopo tikhala mopirira ndi chiyembekezo kuti kamafika lachinayi kandi lachiwiri lachitatu muna chakudya chifika. Koma ndilonyadira kwambiri imene alankhula ndikudziwa kulankhula kwa nduna zichitika munjira yonse mopanda chovuta.
nduna yoona zachitetezo cha mdziko a Ezekiel Ching'oma ati padakali pano zokambirana zili mkati kuti bata ndi mtendere zibwerere mdziko la Mozambique, ndipo izi zikatere ntchito yosamutsa anthuwa kubwerera kwawo ku Mozambique idzayambika. Ezekiel Ching'oma apempha anthu akunsanje kuti apitirize kukhala pambuyo pa President Dr. Lazarus Chakwera mu ntchito zachitukuko zimene zisinthe umoyo wa anthu amaboma akunsi kwa mtsinje wa Shire. Aching'oma omwenso ndi mmodzi wa aphungu a chipani cha MCP anena izi pa bwalo la sukulu ya Nsanje Community College pa msonkhano umene anachita ndi adindo ambomali. Iwo atsimikizira anthuwa kuti President Dr. Lazarus Chakwera apambana chisankho mu Septemba chaka chino. Kunoko ndimakumana ndi mafumu, ndimakumana ndi akuluakulu a ADC, ndimakumana ndi akuluakulu a chipani, ndimakumana ndi akuluakulu a mabusiness constituency ino. Komanso ndimakumana ndi magrupu mafumu onse. Amene wawa mutati muone sinafune kuti ndingoyitanitsa mamembala onse pa ground. Nafuna atsogoleriwa chifanana kuti naye nawo ndi message. Message yo ndimafotokozera ndithu kuti akuluakulu boma ndi lomweli. Munthu oti timusapote ndiye mweyo Chakwerayu. Munthu uyu wachoka apa wafika apa, wachoka apa wafika apa, andi uku tikupita kwakuti kwakuti. Anthu amene wawanda anthu amene alofunikira kwambiri, amene amatenga message ndikupita nayo kwa anthu amene amakhala nawo pa ground. So naona kuti njofunika kwambiri kuti ndayitanitsa anthu amenewa ndapatsire message imeneyoyo. Message yo aitenge akapatsire anthu umudzi. Mkulu wa Chinyamata mchipani cha MCP yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mudera la kumwera cha kumvuma mboma la Lilongwe a Steve Malondera atsimikizira anthu kudzipereka kwa boma la President Dr. Lazarus Chakwera pofuna kuthana ndi vuto la njala limene lakhudza dziko lino. Iwo anena izi pa ntchito yopereka chimanga yomwe yapindulira anthu pafupifupi 4,000 mdera la mfumu yayikulu Kalumbu ku Lilongwe. Olemba nkhani wathu Emmanuel Chimutu walemba ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula. Amalawi ochuluka makamaka omwe amakhala m'madera akumidzi akuvutika kupeza chakudya kamba ka njala yomwe yadza chifukwa cha kusagwa bwino kwa mvula chaka chathachi. Mkulu wa Chinyamata mchipani cha Malawi Congress a Steve Malondera ati boma likugwira ntchito molimbika poonetsetsa kuti anthu omwe akusowa chakudya m'maboma onse afikiridwe ndi thandizo la chimanga. Amalondera atsutsanso zomwe ena akunena kuti ati chipani cha MCP chikugwiritsa ntchito chimanga chomwe Dodima ikugawa ngati njira imodzi yokopera anthu kuti adzachivotere pa chisankho chikudzachi. Tinakomera president wa dziko kuzera mu Dodima kuti kuno kunyanja ku Lilongwe South East anthu apasidwe ku chimanga kunena kuti sonawo apulumuke ku njala imene iliko ku dziko lino. Limene president wa dziko wakhala kuvomera komanso kuyenda kwa anthu osiyanasiyana kuti atithandize chakudya kuti anthu ake amene amakhala ku chifukato chake nthawi ndi nthawi athandizidwe alandire chakudya mu nthawi. Inachedwa mwezi wa Disemba analandira kuno ngati kwa Kalumbu mpunga pano akulandira chimanga chimene akulandira chimene akulandiridwa mwezi wa January koma chikulandiridwa mwezi uno wa February. Mmodzi mwa anthu omwe apindula nawo ndi ntchito yogawa chimangayi Alaizi Madzanga athokoza boma kamba kuwafikira ndi thandizoli. Iwo ati izi zithandiza kuthana ndi vuto la chakudya mderali kamba kuti ambiri anapeza zokolola zochepa chaka chathachi. Pano tikunyadira kwambiri Chakwera atithandiza atipatsa chimanga. Ndipo mwezi wathawu tidalandira mpunga timadya bwinobwino. Ndipo tikuthokoza SMV athu Jeni Baba Malondera atimenyera nkhondo moti ziliyonse akuyendetsa bwino. Tikuthokoza kwambiri mwezi womawa tilandirenso. Potengera ndi kukula kwa vuto la kusowa kwa chakudya mdziko muno, kudzipereka kwa boma pogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika kukupereka chiyembekezo kuti vuto la njala lomwe lakhudza anthu ambiri likhoza kuchepa. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC layamikira kampani ya MobiPay kamba kothandiza kutukula miyoyo ya Malawi kudzera pa maere apa wairesi amene akumachitika pa wairesi za MBC Radio 1 ndi 2 FM komanso wairesi zina tsiku ndi tsiku. Mmodzi mwa akuluakulu a MBC a Justice Matonga amayankhula pamene kampani ya MobiPay imakhazikitsa masewerowa mu mzinda wa Blantyre. Kudzera masewerowa otenga nawo gawo akumapeza mwayi wa ndalama zokwana 30,000 ndipo izi zikumachitika tsiku ndi tsiku. Kwa ife a MBC tili okondwera kwambiri chifukwa cha ubale umenewu kusonyeza kuti anthu ambiri
adzitha kumamvera mapulogalamu athu osiyanasiyana komanso akhoza kutha kupeza mwayi olowa mpikisano. Potapa mpikisano paja akumatha kupeza mphoto zosiyanasiyana ngati ma 30,000 ndi ndizofunikira kwambiri kwa anthu akumvera komanso kwa ifa MBC chifukwa chakuti omvera akupeza mwayi olandira mphoto komanso ifa MBC tikutha kukweza chuma chathu. Anthu ambiri akusangalala makamaka amene alandira mphoto ena atauzidwa kuti apeza 30,000 anasangalala kuti atha kukagula fertilizer chimene ndi chinthu chapamwamba kwa munthu. Mawake mkulu wa bungwe la kampani ya MobiPay akondwani Nkandawire ati ndi cholinga cha kampani yawo kuthandizira boma poonetsetsa kuti Amalawi akupeza uthenga oyenera komanso akudzidalira pachuma. MobiPay ndife okondwa ndi kuti maradio anavomera kuti tipange nawo ubale wokutenga magames wa kuapitisa kwa anthu. Magames wa akusewedwa kuchokera pa foni komanso kunjira ya radio imene aliyesa maikonda kaya ndi Zodiac, kaya ndi Times, kaya ndi MBC kutengera ndi radio imene amaikonda. Chikuti kondwesa ife nchonena kuti magames amenewa ndionena kuti aliyese angathe kuwina komanso siku lililonse pamakhala owina. Tikuziwa kuti pali magames ena amene anthu sawina koma awawa ndi magames onena kuti siku lililonse pali wina wake amene akuimba lokoma kunena kuti ndawinako ndalama. Komanso tikuziwa kunena kuti ndalama zimene zizi tikamapanga magames amenewa mwalamulo la boma tikuyenera kuti tilipire misonkho and misonkho ija ndi imene imatithandiza mu zinthu zina ndi zina dziko muno. Ndi tikuziwa kunena kuti tikukhala ndi gawo pakuthandiza chitukuko cha dziko muno chifukwa chino kuti tinabweresa maera amenewa amene tikupanga nawo contribute ku misonkho. Mina vuto nkhali anthu ena atha kukomedwa nditu kuchitenga ngati chizolowezi zomwe zingasokoneze mwina moyo wawo ogwira ntchito kapena kupanga zina mwakhazikitsa njira zanji zoti anthu asamakomere. Apo mkunena zoona ndetili ndi ndondomeko umene tauyika titha kuyika magawo atatu kapena awiri kutengera ndikuti tikuchita deal ndi situation yotani. Koma choyamba nchonena kuti pa tsiku tili ndi kuthekera kotha kuziwa kuti munthu uyuyu wasewera kangapo andi tisonesese kuti asasewereso. Komanso timaonesesa kunena kuti tikukhala ndi gawo loziwisa bwinobwino loziwitsitsa bwinobwino kunena kuti kodi munthu amene akusewera iyi ali ndi zaka zingati. Munkhani zakunja mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Samuel Nyuma wamwalira. Malingana ndi malipoti ochokera mdzikolo Nyuma omwe adamenyera ufulu wodzilamulira wa Namibia amwalira ali ndi zaka 95 dzulo pa chipatala china cha mu mzinda wa Windhoek. President wa dzikolo Anangolo Mbumba ndi omwe alengeza za imfayi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera watogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumakhudza miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inaonongeka m'mbuyomu ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu zizifika mwachangu mdziko muno. Boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambiki omwe akukhala pa msasa wa Nyamithutu m'boma la Nsanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Tsalani bwino.